love the chase and the hunt, and I set the... Lan boynuma takasın yani. Adam buraya bayrağını işlemiş. Evet, işaret. Sonra gelmiş. Şurada. Nerede? Orayı da göster abi. Şimdi bizde kocaman bir TOG'da kocaman bir ekran var. Evet. Biliyor. Abi öncelikle hoş geldiniz. Kıraç abi. Hoş bulduk. Instagram'da gördüm bu arabayı da. Öncelikle bu da nazik davetin için teşekkür ediyoruz. Buraya nasıl geldik? Yolda da gelirken küçük bir video almıştık. Bu aracı şu problemi için, bu problem olduğunu bilmiyorduk biz bunun. Biz bunun ne olduğunu anlamaya çalışırken, bunun altında airbag mi açmak için mi var, yaya koruması sistemi için mi var, güvenlik amaçlı mı? Biz bunları hep buna yorduk. O arada bu videoda, bunun Reels videosu da 2 milyon seyretmeye yakın geldi. Hem DM'den hem de normal yorumlardan o kadar çok soruldu ki bir kısım insanlar dedi ki abi bunda problem var. Bir kısım insanlar dedi ki abi Volvo'nun yüksek güvenilirlik, yani yaya ile ilgili olan problemlerini minimuma indirmek için, yani yaya çarptığı zaman burada bir airbag açılıyor, kafası oraya vurmasın diye dendi. Çok dallandı budaklandı. O arada biz Sami abiyi etiketledik. Abi dedik nedir bu? O da sağ olsun uzaktan ekspertiz yaptı. Dedi ki abicim aracı bana getirin. Bir bilgilendirme videosu çekelim dedi. Bizi de buraya davet etti. O davetin için ayrıca teşekkür ettim. Şimdi gelelim. Bunda abi bunun durumu nedir abi? Bu şekilde değil. Bu şekilde ses yapar yoldan. Bunun çok basit bir olayı var demiştim size. Bu kaputu açtığımız zaman ayar takozları var. Ayar takozlarından değil ise kilidin mekanizmasını aşağı aldığımız zaman bu olay çözülür dedim. Ve ben de bunu çözeceğim burada. Bakalım şimdi, abi çözebilecek misin? Açalım. Bu çok basit bir sistem dedim. Bak abi ben tekrar iletiyorum. İstersen videoyu kesebiliriz. Bak rezil de olabilirsin bak. Ben işimin arkasındayım. Peki abi. Buradan plastiği söküyoruz. Bak bu kadar. Şu plastiği söktük. Bunlar ayar yeri. Burada takoz yerleri var. Ayar, yükseklik ayar. Oktay Bey. Oktay Bey de abimdir. Evet, onu çok kameralarda göremiyoruz galiba ama biliyoruz. Bak şimdi. Aha. Abi ben arkandan bu tarafa dolaşana kadar sen yaptın abi. Kimse gördü mü? Az daha var. Bak ses gitti ha. Bak bastırıyorum bak. Çok az var. Evet abi. Hiç yok. Evet. Vallahi helal olsun. Tam nerelerin olduğunu yakından bir çeker misin? Bak şu takoz. Kaputu aşağı yukarı boşluğunu almasını ayarlayan. Abi şunu sana vereyim bir de sesini daha güzel çıksın. Bu takoz kaputu aşağı yukarı ayarlayan, yani boşluğunu almasını sağlayan. Bu da kilidin, bakın kilidin şu plastiğini, bak şöyle ya, çok basit, siz de yaparsınız. Bunu yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz. Bunun boşluğunu almasını sağlamak için Volvo kendisi yapmış bunu. Fabrika yapmış bunu, fabrika. BMW'lerde de var o. Ah. Şu an ses gitti. Ah. İstediğiniz kadar bastır. Gördünüz mü? Biz gördük. Ben ne dedim? Getirin ben halledeceğim dedim. Bazı arkadaşlar dedi ki ya abi uzaktan ekspertiz yaptın. Bazısı dedi ki ya bu olmaz abi. O Volvo'nun teknik özelliği. Al kardeşim çözdük. Doğru mu abi? Vallahi helal çözdük abi. Sana. Ne demek? Bir kere daha tarcanlar dedik yani. Ya estağfurullah, insanlara yardımcı olmak güzel bir şey. Ben de çözdüm bunu. Çok büyük bir sorun bu. Senin serviste bunu bu şekilde dediler değil mi size? Biz servise telefon yoluyla ulaştık. Bir de yine aynı modelde arabası olan arkadaşlarımız var. Onlara sorduk. Abi dediler servise boşuna gitmeyin. Geri çeviriyorlar. Bunlar böyle çok değil. Basit abi. Geri çeviriyorlar. Yolda ses yapar bu, böyle lak lak ses yapar. Bu Volvo teknik özelliği değil. Biz onu senden görüşmeye başladıktan sonra detaylı anlattım bana. Evet çok basit dedim. Çok basit ve çözüldü. Ama biz bu aracı Otobox Adana'dan almıştık. Bundan önceki videomuzda vardı. Biz TOG'a bir atıfta bulunduk. İstersen şöyle vereyim abi. TOG'a bulunduğumuz atıfta dedik ki ya madem bu TOG bizim yerli malı, Türk malı olacaksa bu dünyanın her yerine satılacak. Satılacaksa mesela bu araba İsveç'ten geliyor ve İsveçliler buna kendi bayraklarını iliştirmişler bir iki noktaya. Biz de dedik ki ya kardeşim bizim TOG'umuzda niye bir yerde Türk bayrağı olmasın dedik ve ben bu durumu Sami abiyle paylaştım. O an heyecanlandı.
Ben bundan sonrasını nasıl heyecanlandığını biraz size anlatsın. Şimdi şöyle bir şey, Miraç abi dedi ki Volvo'larda, koltuklarında bayrağı var dedi. Böyle bir şey düşündük dedi. Hatta ben kendime kızdım. Niye bunu ben düşünemedim diye. Güzel bir şey. Madem bizim milli aracımız ilk olacak, Türk arabası olacak, bence koltukların başlarında ya da bir yerinde bir Türk bayrağı olmalı. Şöyle de olabilir. Yani bir yerinde. Değil mi? Mesela şöyle, nerede olabilir bilmiyorum. Ben ya burada olabilir. Ben şimdi Bak mesela, ya da şu da küçük. bak şurayı bir çekiver. Evet. Bak şu gel böyle gel. Rahat gel. Bak şimdi ben başka bir şey daha düşündüm, onu da söyleyeceğim. Bak adam buraya bayrağını işlemiş. Evet, işaret. Sonra gelmiş. Şurada. Nerede? Orayı da göster abi. Şimdi bizde kocaman bir ekran var. Evet, biliyorsun. evet. Buraları ekran, orası ekran. Ekrana da yapabilirler Türk bayrağı. Aynen öyle. abi. Ekrana da Türk Ağzından bayrağı aldım. yapabilirler. Evet, çok güzel Mesela olabilir. İlk çalıştırma esnasında bir bayrağımız dönebilir. Evet, bir süper. dalgalanabilir. Dalgalama süper. Ya bu araba dünyanın her yerine satacak. Kesinlikle. Türk bayrağımızı göster. Evet, bence çok Miraç abi güzel bir şey düşünmüş. Benim amacım bir noktasında yani bir bayrak olsun. Yani burada olur, orada olur ama bir Türk bayrağını, bu bizim milli gururumuz arkadaşlar. Türk bayrağımızı bir yerde içerisine işlemek. Almanya'ya satılacak, Avustralya'ya satılacak, belki Amerika'ya satılacak bir noktada olsun istiyoruz. Ve ben bunu Sami abiye söylediğimde çok heyecanlandım. Evet. Abi dedi, Çok güzel ben bir niye düşünce. düşünemedim dedi. Evet. O yüzden de bu konuda da bizi destekliyor kendisi. Kesinlikle. Bence top üretiliyorsa bir yerinde Türk bayrağı olmalı. İnşallah bizi duyarlar da bir yaparlar. Daha güzel olur. Seni duyarlar. Bizim İnşallah. sesimiz gelebilir ama seni Yok. duyarlar. İnşallah biz de vesile oluruz. Ama senin aracılığınla vesile oluruz. İnşallah. Tekrar hoş geldiniz Miraç abi diyorum. Sorunumuzu da çözdük. İsteğimizi de dile getirdik. İnşallah destek olurlar da en azından bu duyulmasını sağlarlar. İnşallah abicim. Ben sana ayrıca teşekkür ettim. Rica ederim. Hayırlı işler olsun Sorunu diledim. çözdük. Arkadaşlar da gördü. Evet. İzleyerek kendileri yapabilirler. Teşekkür ettik abi size. Evet. Arkadaşlar şimdi diyecek ki bu ayar işlemi çok kolay. Ne var bunda? Sanki atom parçaladın. Atom parçalamadım arkadaşlar. Abimiz geldi İstanbul'dan burada. Bu olayı çözdük. Koskoca servis buna orijinal bu şekilde olabiliyor dediyse ben de bu sorunu çözdüm ve size bilgi vermek istedim arkadaşlar. Tamamen bilgi amaçlıydı. Şeker yapmasın. Tamam. Sana çok özel bir hediye getirdik abi. Aha direnç. Bir sürü. Abi biz piyasadaki de dirençlerin hepsini topladık. Maşallah. Artık inşallah sana böyle arabalar gelmeyecek abi. İnşallah. Ay maşallah. Bak çok hangisinden istiyorsan var abi. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak boy direnç. Şimdi kemer Vallahi için, boynuma takasım geldi. kemer için özel için. İnsanlarda var mı direnç abi? Abi onu biz halledemiyoruz abi. Teşekkür ederim abi. Allah razı olsun. Bu da bir mizansen olsun abi. Orada kalsın istedik. Bunu versene bana. İstiyorsan al abi. Yok sen bana ver bana ya. Valla al yani şey yaparsın burada, atıfta bulunursun yani. He olur. Eğer sıkıntı yoksa ben... Yok, Yeter ki ben böyle ver direnç. aha direnç işte. Aa işte size boy direnç. Çünkü senin isminin geçtiği yerde dirençle kandırılmıştı. Dirençten efendisi diye şey aldılar değil mi? Tamam, o yüzden sana güzel bir atıf olacağını, sen bayrağa atıf yaptıysak bu da sana güzel bir atıf olur diye düşündük. Kesinlikle. Vallahi şey gibi, kurşun gibi her türlü direnç. Vallahi. Sevindim ya. Dirençlerin efendisi.